takkan najuo kamano badan noi badan den kabat tenggang tiado kawan noi kawan marasoibo hidui dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kinilah senteng muka sui hati hendak tabang mambu buang lah nampak padi masak di lereng gunung. Tonyo si unggeh bondo kabake sia kaminta tolong takkan alai takato tido padinan masa disabi urang maratok hati di dalam badan sayonan senteng kadipangakan dudua tamanu dahan tapa soparu anan basang tukang bayi tu bana kini nasib nan malang dudua bamanuang mangana untuang takkan nama so dulunya pandai tabang tabang mambu buang bagurau samo gada. Yeah, come on, 1, 2, 3, 4. Bacan do buruang badan aco taman nuang anta apa panya bapa mano sambil tagan tuang diara kaki surang diri sambil membawa untuang ayam atau badarai tangi ko sambil menyamuang jangan ditanya di mana tujuan kama kaki malangkah menyipakan sungguh kaki dah indah tantuara panganak kasawah tapi tiba di pasar bawah kama urangan dulu yang tapi kini malengah santano baik tu nasib indah dan tarui mangalo dia kato Jawa kasih sia sepeda tarui dan kayu tarui bajuang dari sebuah ke sebuah untuk bisa buktikan tagak surang jo hasil palua. Dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kinilah senteng muka sui hati hendak tabang mambu buang lah nampak padi masak di lereng gunung sayo maradai ba kata bang padinan masak dan masak takkan ajuo kamano badan noi badan den kabat tenggang tiado kawan noi kawan marasoibo hidui dan kini ko umpamo buruang jiko kata bang sayo kinilah senteng muka sui hati hendak tabang mambu buang lah nampak padi masak di lereng gunung Bandung ratonyo si unggeh bondo kabake sia kaminta tolong takkan alai takato tido padinan masa disabi urang maratok hati di dalam badan sayonan senteng kadipangakan dudua tamanu dia teh dahan tapa soparu anan basang pikan bayi tu bana kini nasib nan malang dudua bamanuang mangana untuang takkan nama so dulunya pandai tabang tabang mambu buang bagurau samo gadang.